tani, sar hangdung si chinilo. Rang china kopalo, kopilo, konatlo, kopi keklem ma, kopi kethan ma, pu alam kono si chinilo. Bonta, na committee bate, saru sa na atum, ke ta, loknu anak sabu, na suman kan se punya pan kali kita, aku patoi, detik ba, patoi, patoi nangkok ni. Lasi, ladak aphan var pen kam keklemdun nangji atum abang klem nangpo sita, klem nangne atum abang ke, la stage aphan var pen, ilitum dun karjudunji, kekan kelangdunji atum aphan. Amlong apam sarbangpho chingrungsi. Pining abangke Rangsina Sarpo karcho ke pining si kechengsi lang. Lapusi alanglitum ta rong arak Karbi Recho aphan tel pasi. Dak neli kelele dok abang si nangchetongdunlo. Lasi Rangsina Sarpo ilitum Karbi akhei atum kopi kosonsi keklem kedam nangji ma, kopi apotsi itum acho nangji ma. Lahai atum abangke thek et-e sitame hako ahut Karbi Karba atum dolo tema sitame lun temo lam lun kadokave ke kelun aji damlen pen lun aji ravdet. Labangso ajok pensi Songsar Recho abang mathasi, ai Karbi Karba atum ta lun ave, temo ave, arong ave, aji ave. Lasi Songsar Recho abang pulo Rangsina Sarpo aphan pusi, nang pirthe damra, menda damra, nang chakri nang chakor ke la sing mirjeng along mirjeng aphan cheponra. Ho ladak pirthe damra Karbi Karba atum aphan lun temo than namtha pusi Songsar Recho pen kalti Rangsina Sarpo lapen sing mirjeng mirjeng ta hala sing mirjeng ling mirjeng atum abangke lake ba osomar si, chuparjan si halatum ke bihek thek, pudam den nang pulote hala, bihek osomar anap puru asonsi nangchuparjan lo sing mirjeng ling mirjeng atum ke. Lasi haladak latum, Rangsina Sarpo lapen sing mirjeng mirjeng atum haladak lo si Rangsina Sarpo ke Telehor langdu si daksi ha sining pen daksi Telehor alongsi haladak si, pirthe dak, pirthe nangdongcheng. Lasi la Karbi Karba atum ta komat kopisi koson ma pu. Hala longbi chedu atum ta hadak adun si o lason son lun temo avedet si lun temo nangthanji pusi netum Songsar Recho hukum si ne Rangsina Sarpo ta dak vak pirthe vang nangkok. Lapen Karbi Karba atum bisas sedaji pusi sing mirjeng ling long mirjeng atum aphanta oso pachuparjan si dak netum vanglo. Lasi hadak Karbi Karba atum pen chingki chingvai mesi. Lun na do-an tomo do-an. Ajirjir pen Senglong tangho, Vansan tangho, Tamte tangho, Luri tangho, Hoidoi tangho. Lahai, ajir han tekang si. Karbi atum abangke lasi longbi pen si dengdun si. Karbi atum ta non halabangso ahut pen non ananta lun temo ke itum, non dobom lang. Lasi kopi apotsi Rangsina chonari ma, kopisi talon nangji ma, kopisi chehok nangji ma, kopisi ningri nangji ma, kopisi habang chohang nangji ma, laso alam abangke hala Rangsina Sarpo halo pirthe along lun temo Karbi at Karba atum aphan kethan cheng apotsi ilitum non pirthe kangtang ahut ta Karbi Karbak aso ta Rangsina Sarpo aphan lun kan ansose aning piri nangji, thin piri nangji, pinso arlo aphan ta ningso, ninghi pon piri nangji, so arlo so pinso aphan ta lun timo thek nangji, so alam si Longbi si dutum ta dengdun pensi non puta dak dobomlo, lasi halabangso alun timo akurusar si pini arni ta ilitum dak adom acho nangkoklo. Lasi kopi apotsi adom acho nangkok ma, ilitum Karbi atum abang ke Rangsina Sarpo aphan acho nangkok alam abang ke lahelo, je lun akuru jongsi ave pulote non puta itum lun timo thekthe. Lapusi non ove kimi atum setame pirthe ruritik longle ruritik pinso aphan non, arloso aphan non, non bihek thek akai atum aphan ta mo non pi non iphrang. Laso atimo atimi alun atimo, kardom kardi itum kachehok nangji abang ke kenangsotlo pusi neli ahin pen mat.